U le nau hna, Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Tutan ah sawmnak tuah kan in duh ko hna. July ni 16 in ni 21 tiang Khrihfabu pi nih ṭhanghphawknak tuah ding kan i tim. Hi ṭhanghphawknak hi kan sawmmi cu Pathian nih atu lio ah hman cuahmahmi Reverend Dr. Gordon Za Ṭhio a si. Amah nih hin caan a kan pek khawh lai caah hin Pathian zong kan thangṭhat i a salpa cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Khrihfabu hna hi lio caan hi zan ah kan tuah lai i zan pasarih in pakua karlak a si lai. Zan lawng tuah dingmi a si lai i a si khawh chungin caan pek khawh rak i zuam hram u tiah Bawipa min in ka van in sawm ko hna. Hi bantuk caan hi a sunglawi tuk. Israel mi nih an rak orhmi cu Thessalon kum 40 chung an um lioah van in a tlami mana kha a si. Nihin ah hin Pathian bia biatak nifate i kan einak a kan bawmchantu a muru bik pakhat cu hi bantuk bupi ṭhanghphawknak kan tuahmi crusade program hi a si. Cun Pathian mi hman hna nih hi bantuk i an kan fuh i caan an kan pek khawh caan hi a sunglawi taktakmi a si. Cucaah cun CBC Khrihfabu dihlak Bawipa min in kan in sawm hna. July ni 16 in July ni 21 tiang zan chiar te thawngṭha ngaih dingah kan biakinn ah rak phanh dingin Bawipa min in ka van in sawm ko hna. A caan detail cu a herh ningin committee nih an kan thanh lengmang ko lai. Siaherhnak nganpi kan in nei ko hna. Thlarau lei hlawknak kan hmu hrimhrim lai ti zong hi kan zumhmi a si. Cucaah cun thlacamnak te he khi ni le caan ah khin ṭha tein thawngṭha kan ngaih khawh nakhnga Bawipa min in kan sawm hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm tuk.